Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasamak inibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag wenno paspasamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay ti programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Miyerkules, petsa 14 di bulan ti Hunyo 2023, idanon ti ENR Online ti programa Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno idasarmi mananapo di kiti damag, nga amumi nga makainformar ka na kayo, ken adat ti pakasiknantay amin nga sa nga pada, gagayim ken kabsat, ha? Iti mambeniga po ti ayayam, iti biya nga po ti showbiz, pakaramanan di kiti pagtengken pasama, kinagduduma paset ti pagilyan, iti kabukbukodon ti nga lugar, ken uray jay balasiw taaw, ha? Okay, di kita damag po when damdamag ngayon kami danon kada kayo upat when dua iti karigiti upat nga police officials gigiyem kayong kabsat general pa din sa digito ti nairekomendar when nairekomendar babaen iti nga mangawat karigiti courtesy resignation da kabilang dito iti 50 pulis ti nakaswan iti criminal charges iti sigon iti Napolcom ada pa nakainaig na dito po iti illegal nga druga gagayem kayong kabsat 20 kitinem nga empleyado ti BIR na ikat gapo iti irregularidad kasta kumaamin na po nga sangay ti gobyerno saan niya dati adupay lang nga palpalikos wenno kasla untouchable digiti taga gobyerno ore adda digiti agdadata po nga aramid da gagayem ken kaabsat iri sabali nga bangir papagayam pagkasapulan pinansyal po kariti apektado nga pamilya ijay Mayon Volcano pakitkita po ni Presidente Bongbong Marcos kariti government agencies 7 nga volcanic quakes, talugasot ket siyam nga rockfall events tine-record iti Vulcan Mayon kakabsat ken gagiyem. Office of the Civil Defense nangipaay ti nasursurok ngem 5 milyon ti gatad na gagiyem nga ayuda kadagiti biktima iti panagbetak ti Mayon volcano kakabsat ken gagiyem. Iti sabali nga bangir ada ti lalaki apo nga natiliw gapo iti pa naglako na iti peke nga TESDA certificates pakairamanan na po ti driver's license gagihim ken kabsat ado apo dito mapaspasamak dito pagilyante nga Pilipinas nga kastoy peke idi pa apo adan dito may reklamo dito TESDA certificate NC1 NC National Certificate 1 National Certificate 2 kung kunada ada kano dito may iloklako apo nga peke gagihim kabsat especially jay Metro Manila kakabsat ken gagiyem ken dati resolusyon apo seknan iti issue ti terorismo kontra ken ni Congressman Arnie Tebes namnamaen ti kampo tinapapatay a gobernador Ruel de Gamo gagiyem ken kakabsat digito iken sabsabali pa ay ti may danon ka na kayo ti lasud ti may isang oras iti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Congratulations kariti naudi nga weekly winners iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Okay, digiti mga baka po imported goods, gigiyan kayong kakabsat, ha? Deti umuna, third prize, imported goods para iti weekly draw. From Barangay 6 Bintar. 6 Bintar is Parot. Second winner na from Parot Bintar. Nagana po is Mark Louis Pasqua with cellphone number 0906-506-3620. Congratulations. This is the third prize winner tayo para iti weekly draw. Bigyan kayo na kaamsan. Okay? Second prize winner from Elizabeth Dingras, Ilocos Norte with cellphone number 0927-794-29168. Ticket number 797, Anjanet Ramuran. Anjanet Ramuran. Third prize ito. Third prize, ano? Third prize. Then, yung second prize natin for the weekly draw, ticket number 616 Giselle Dumrique of Barangay 6 Bintar, another from Bintar, with their cellphone number 0906-506-3620. Yung first prize winner natin sa weekly draw, May 28 weekly draw, ticket number 693. Congratulations from Barangay 49B, Lawag City, 49B sa Raraburan, with the cellphone number 0963-004-2555. Congratulations, Clifford Abrenica of Barangay 49B, Lawag City. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply.
apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy. Ada na palabas sa 17 minutos. Kalpasan, ti oras tayo alas 12. Di tayo mabuybuya tayo apo iti social media nga investigasyon na iribiyang ti Senado, ken iti House of Representatives, sek na napo kada iti issue ti illegal drugs. Dito 990 kilograms nga shabu nga natiliw iti may sa pulis. Gagayem kang kabsat. Dito Police Staff Sergeant Mayo. Ado apo gayam di kita inairaman. Nusyak mayata ka po kariti kapanunutan di si senador together with the congressman nga mangisuswat apo ti investigasyon nga kasano nga maaramid ti maysa nga sarhento ti agikot apo ti siya magasot siya mapulo a kilogramo ti shabu gagayem ken kaabsat nga awan apo ti protector na manipud ka iti nangat ngato nga opisyal iti na ilya na pulisya kakabsat ken gayem di ba yan yung sagot ado apo di iti comment sagbasbasa akno kan agbubuya akit kung kunada wala pa namang nakakasuhan mga tiwali lahat ang mga yan sweetik di kita kaslakas jay gagiyim kayong kabsat di kita nga pulis ada pa di kita mangibaga saan tayo nga mapagtalkanen di kita pulis angim saan met nga iso amin gagiyim kayong kabsat ti ayan na nga pagdaksan ita no kastoy ti ka dagsen apo di kita aligasyon when no kasla gutigot ti tao nga mamati ka gapo ka diti mapaspasamak nga investigasyon dagiti way nga saludsod dagiti senador dagiti diputado ken wagas nga agsungbat dagiti pulis nga maininvestigar kasla adda kumidikid ti panunot tayo apo nga adda kinapudnuna dagiti aligasyon kakabsat ken gagiyem agparintumeng pen ni senador Bato de la Rosa nga mangibaga ibagayon ti kinapudno dati nga PNP chief deta gagayem kabsat so with apo akop agapo met ti serbisyo deta apo ni apo Busita deti party list representatives nga may saka dagiti investigar apo Barbers kakabsat ken gagiyem awan met lati mapilaan ti kason yung mga ganong comment apo iji Senado iji Kongreso in aid of legislation DJ pa naging investigar da kakabsat ken gagiyem but adda digiti umisong ahensya kas tinapulkom nga mangipila iti reklamo tatapo naipilan ti kaso kriminal wenno reklamo kriminal kontra iti 50 a pulis nga mairamraman na po ti kontrobersya nga siya magasot siya mapulo nga kilos ti shabu deti shabuhol nga deti ket addaan iti kantidad wenno gatad nga 6.7 bilyon gagiyem ka bilyon na po ti pagsasaritaan dito EJ Manila segon iti balin nga rakurak ti Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalus inikalman Hunyo 13 nagpila na po ti reklamo ti National Police Commission wenno Napolcom ken ti Philippine National Police kontra kadigitoy nga tiwali kunada saan nyo miso ti aramid na nga pulis iti military and other law enforcement officers moleo iti ombudsman gagiyem ken kamsa at pare ti pulisya ken ti militar sumagmamano kadagiti reklamo nga naipila apo ket isu ti panakasalungasing ti Republic Act number 3019 wenno ti Anti-Graft and Corrupt Practices Act panakasalungasing ti Republic Act 9165 wenno ti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 Revised Penal Code RPC Article 171 Falsification of Documents RPC Revised Penal Code Article 183
perjury, RPC 184 offering false testimony, RPC Revised Penal Code RPC 184 offering false testimony, RPC Article 217 malversation of public funds or property, ken the Presidential Decree number 1829 obstruction of justice gagayem ken kamsat. Ti 50 nga nakaswan na pulis sa 10 ket 2 digiti commission officers may bilang ditoy the Police Lieutenant General Benjamin Santos sa junior, Police Brigadier General Narciso Domingo, Police Colonel Julian Ulunan, ken 30 ket 8 nga non-commission officers. Simrek pa'y tilistaan the dismissed Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. Dati nakaalan, dati 990 kilos, gigiyem kamsat. Ngayon muna niya na aresto, gapot illegal na druga, editawin 2022, bulan apo ti Oktubre. For clarity purposes, kunada, of those 50 respondents, 48 appeared on the CCTV video, and additional 2 officers were charged on the basis of conspiracy. Balikas apo dito ni DILG Secretary Abalus iti media briefing. Nakasagana met nga dumipensa ni Domingo iti bagina. I welcome the development, at least I will now be able to defend myself kuna ni Domingo gagayem kaamsat. Iti may isang nagtestimonya apo iti may kontra karipada ng pulis. Awamet pa iti nagbali na sungbat. May naigiti detoy digiti sabsabali nga opisyal. Kunakit din Abalos yan ang uswat dati administrative proceedings kari di may ramraman niya PNP officers iti kasta may pila ti administrative complaints kontra kadakwada o criminal charges dito ada pa administrative complaints na kompleto meten ti papel para di pre-charge investigation kari do patapulo ket 8 kari ito sumagmamano ti posible sumagmamano kari di posible nga sangwen di nga akusado ket ti grave misconduct, gross neglect of duty, serious irregularity in the performance of duty, ken dishonesty. No mapaniknikan nga guilty dito ket maibilang kaditi padusa isuti pan nakaikat diti serbisyo, pan nakaikat di maawat da nga benepisyo, ken diskwalifikasyon iti pa nagtugaw da iti anyaman nga opisina ti gobyerno, pampubliko nga opisina gagayem ken kamsat. So digiti mainagnaganan ditoy apo nga nangangato nga opisyal gagayem ken kamsat may reklamo ket aritay diti 50 nga nakaswan, 12 ti commission officer, may bilang ditoy the Police Lieutenant General Benjamin Santos Jr., Police Brigadier General Narciso Domingo, ken Police Colonel Julian Ulunan, ken 30 ket 8 nga non-commission officer gagayem ken kamsat. So awon pa apo digiti sabsabali nga maibagbaga tinagan na ditoy gagayem ken kamsat aglalo apo diti intudo ti CIDG nga isu ti protector dagiti dagiti drug syndicates gigayem ken kamsat adamay sa apo nga inyiges ba yon itudtudo apo ti biang ti ano na ba yon gagayem ken kamsat dagiti ada iti police drug operation gigayem ken kamsat nga isu apo ti protector nagbalin nga basehan da apo digiti panag-iinkwentro da kadagiti operation gigayem ken kamsat PIDEA gagayem PIDEA ada dati hearing in the lower house nga talagang laglagan na ket ni inyiges ti maysa kadagiti kang runaan na po nga itudtududa nga adda pan nakainagna kasi adda pa di text nga no makita da digito nga taga PIDEA ket ratraten da ida ngem handa maestablisar no asinno ti gapuan di nga text adi je apo ket na i-text ka detoy mapanda operasyonan gigihim ken kamsat girlfriend ti maysa nga asset ti biang ti Philippine National Police nga may bilbilang met apo nga adda partisipasyon na dakkel ti partisipasyon na iti illegal nga droga. No kitkitaan tayo ditoy kakabsat ken gigiyem
Digito yung investigasyon na ada DJ panagtitinudon digiti adda iti biyang ti otoridad PIDEA PNP members nga agtitinudo didakes nga epekto na dito no adda dito pilimapulo nga napilaan ti kaso no adda digiti nabababa ti rangguna nga PNP members nga isuda nabunot tapno tumulong iti operasyon nga nakita iti CCTV gagayem kay kabsat ket mairamraman da gagayem kay kabsat mairamraman da nga nakaswan uray no isuda ket inosente no asinno digiti tao nga adda iti likudan ti manamnama kuma nga cover up iti nasao nga dakkel akaso gagayem kamsat amuyo ti may sakariti na arami dapo idi malpas di operasyon ken ni Mayo gagayem ken kamsat na ikat di pusas na ket pinagbalinda apo nga asset gagayem ken kamsat ang para iti follow up operation gagayem nagoperar da nga ti ano da sadyay ti asset da ni mismo nga ni Mayo nga may sa deti apo kaditay ku-questionaran digitay agin investigara nga kaming apo ti kongreso gagayem ken kamsat so nga digitay apo ket bakita tay tatan adan sungbat kaditay nagduduma nga text message nga mangibagbaga awam met pay tinapilaan iti kaso kakabsat king gigiyem ada konfirmasyon nga talaga po ti National Police Commission nga kabilang kadi napilaan ti kaso ti dua nga nangatong opisyal ti pulis kakabsat king gigiyem ken nairekomenda dito babaeng ken ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nga awaten da digiti courtesy resignation da imunan niya dati nagbalin nga rakurak ti National Police Commission iti pulong balitaan kagiddan apo ti anunsyo nga naipilaan ti kaso kriminal ti 50 nga pulis nga dito'y kada pa nakainaig dito controversial nga 990 kada biggest drug haul itintero nga pakasaritaan apo ti na Iliana Pulisya. Sigon iti Napolcom Vice Chairperson ken Executive Officer Attorney Alberto Bernardo dua kada dito'y 50 nga pulis nga imunan nga naibagbaga nga saan nga nakita yung CCTV footage nga naiparwar nga dito'y ket karaman babaen iti makungko nga conspiracy kuntsaba gagayem ka absat nga dapat nakainaigda iti dito nga krimen. Ini pa nang ipalawag ni Abogado Bernardo saan man nga makita iti nasao nga CCTV footage nga direkta ti pan nakairaman na digiti nasao nga opisyal iti dito nga krimen ngem kinunana nga adda ti panangipila diti kaso kontra kadigitoy dua kadigitoy base iti base iti nasapataan nga salaysay digiti sabsabali nga pulis nga digitoy ket karaman nga nabitbit nang nairaman nga mangbitbit iti nagan digitoy iti nasao nga kaso iti agdama nagkedked ti Napolcom nga nanginagan ka digitoy agapu laeng iti masursurot nga proseso seknan iti detoy iti sabali nga version ti news gigiyem kamsat but iti bangir adda na inagananen kakabsat ken gigiyem nga tattao wenno nangangatong opisyal tinailyan nga pulisya gagayem ken kamsat amuyo nakadakdakes ti agda mga sitwasyon nupudno digito yung aligasyon gagayem ken kamsat kita inyo lang digiti rumrumar nga reaksyon sinupay ti pangipindiram ti problemam sinupay ti kasla pagkairam nga mang proteher ti biag ken sanikwam no mismo nga digitoy apo nga kapulisan ket karamanen iti irregularidad saan lang nga digitoy basta pulis gigiyem ka absat nangangato digitoy nga opisyal ti pulis ka apo so DJ ti may sa dakes nga epekto na nga mabali na po nga matwang marpuog ti hustisya no kastoy ano ba saan ba natin kailangan yung mga pulis to protect our lives and properties gigiyem ken kamsat mang proteher ti biag ken sanikwatayo especially kalintigan kakabsat ken gigiyem sa dinupay ti papanam adda pa digiti aligasyon kadakwada si babalod digiti saan ba yung Angeles City na relieve apo DJ PNP chief
gaputi kaagda di kiti awam met ti may pila da kaso kontra ka di ibalbalod da. Illegalan di kaagda di unig di pagbaludan gagiyim keng kamsat. Isu nga nukas di apo ti mapaspasama kada kitay napusgan babaen ti gobyerno nga mangkita iti seguridad ti biag sa nikwa ken kalintegan tayo gagayem kamsat isuda metten ti manglamot kada tayo isuda metten ti mga busar kada tayo o sarendan o adapi kita iti gadi mun una malagi piapo ni dating NCRP chief DTP pulis nga nakatilit ko illegal nga druga inala na di motorsiklo na pinagpirma na apo ti dinubsel gagiyem keng kamsat nga awam met timbayad na didi kaslalang pasoksok keng kuanan di jay apo dandani na duraben hindi so saan lang nga kadigituyan apo nga adda irregularidad nga mapaspasamak idibiyang di kiti kapulisan ngem deti ti kadadakkelan 990 kilos of shabu nga dito apo ket natiliwa iti ikot ti maysa nga police staff sergeant gagiyem kamsat Marcelino Mayo nga itata ti dua-dua po di kita investigar imposible nga kabalinan ni Mayo nga ikutan ti kasta ti kadakkel ng illegal na druga no awan ti mang proteher wenno mang mandar king kuana nga nangat-ngato ngem isuna no iti ranggo ti pagsasaritaan iti biyang ti kapulisan. Okay, kasangwa na pong intay idasar di sa bali pa nga issue padaanan nyo. Sa bali pa po, na-dismiss ti duang empleyado ti Bureau of Internal Revenue. Gagiyim kamsat, gapupay laeng nga po iti or 20 kitinem kung akuma nga empleyado ti BIR gapupay laeng nga po iti irregularidad. Kabayatan na, giyaman tayo kariso mangganad. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin, kan Mrs. Larina Agustin, iti Toronto, Canada. Maraming salamat, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara. Ken kastamiten ni Ma'am Elis Tamayo, Ma'am Esmer Galisinawa, manipo di Barcelona, Pagilian nga Espanya. Agyaman tayo pa, di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag, likod ti Kapitulyo Provincial, at daang kada itinalalaing nga aircon na technicians, tapnor no senda ti problema ti aircon ti lugan nyo. Agyaman tayo pa, ti TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan, North Labag City. Anyaman na po construction assistance si kasapulan nyo. Manipo na po iti apan nakaplano aginggang nga mailipas ti kahit yung pakakdiri na pasdek. TMT Construction Company agserbi iti na inkalintegan na presyo. Babaeng kaniya Honorable Telwin Tapawan kami nga po ti pagpandayan linteg ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo kan ni Dr. Alan Taylan manipo ti St. Camillus de Lelis General Hospital. Masarakan ti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Gagiyem kakabsat. No adda ti rikrik na inyo ti Baguio. Kaya ti ay konsultar ti doktor. Mapan ti doktor mapagtalkan. Dr. Alan Taylan. Daytoyen tinurure di agisem karidi daan na lugan wenno di maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manibut ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Congratulations kariti naudi nga weekly winners iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Okay, digiti mga baka po imported goods, gigiyan kayong kakabsat, Deti umuna, third prize, imported goods para iti weekly draw. From Barangay 6 Bintar. 6 Bintar is Parot. Second winner na from Parot Bintar. Nagana po is Mark Louis Pasqua with cellphone number 0906-506-3620. Congratulations. This is the third prize winner tayo para iti weekly draw. Bigyan ka na kamsan. Okay? Second prize winner
from Elizabeth Dingras, Ilocos Norte, with cellphone number 0927-794-29168. Ticket number 797, Anjanet Ramuran. Third prize ito. Third prize, ano? Third prize. Then, yung second prize natin for the weekly draw, ticket number 616, Giselle Dumrique of Barangay 6 Bintar. Another from Bintar. With their cellphone number 0906-506-3620. Yung first prize winner natin sa weekly draw, May 28 weekly draw, ticket number 693. Congratulations from Barangay 49B, Lawag City, 49B sa Raraburan, with the cellphone number 0963 004-2555. Congratulations, Clifford Abrenica of Barangay 49B, Lawag City. Okay, tuloy. Dan 37 minutos tira panabas, kaltasan ti oras tayong alas 12. Sa Balipay apo, malaksid ka na gini pulis sa Balipay. Empleados mo tapo ti Bureau of Internal Revenue. Di ba, dito ko na nga yung BIR, yung pinaka-juicy, natubog nga ahensya ti gobyerno. Ngayon dapat dito ibagbagada nga juicy government agency, gagayim kayong kaabsat, malaksid ti BIR. Dinismiss ti Bureau of Internal Revenue ti 20 iti nem nga personnel bayat nga sinuspindi na ti 2 nga sa Balipay kaspaset apo ti agtultuloy nga internal cleansing ti ahensya. Internal cleansing sa PNP matagal na yung internal cleansing gagihim kayong kabzat ken hindi pa antis-kurantes addan di kiti maibilbilang gagihim kayong kabzat nga umok di kiti kunniber nga opisyal nga ahensya ti gobyerno. May sa dita po di kiti nabambansagan na Department of Public Works and Highways, BIR. So with DepEd, adu pa di kiti may bagbagang adu met ti kunniber apo iti biyang ti DepEd, Department of Education, gagiyem kayong kamsat. Barangay, uri ti barangay, umok ti kunniber nga opisyal or maararamat ti barangay nga pagkunniberan di kitay opisyal manipod di munisipyo, manipod di City Hall, manipod di Capitol, kakabsat ken gagiyem. So deti po panang dismiss ti BIR ti 20 iti nem nga personnel gagiyem kakabsat detoy ket segon ken ni BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. Dagiti nasaong empleyado ket napaay da nga nakapasa iti naiget nga standard nga detoy ket ipetpeteng ti biyang ti ahensya. Dagiti nasaong empleyado kunana nga nabigbig nga nagaramid kadi sumagmamano nga nakabasulan kas kumati grave misconduct, serious dishonesty, frequent unauthorized absences, falsification of documents, gross neglect of duty, insubordination, ken uray pay absence without official leave. Gagiyem kayong kamsat. Amuyo, halay ti gobyerno dapat. Even in the private po, dito absence without official leave, makapabwisit dito, kakabsat ken gagiyem. Imbes nga makakontribute ka para di pa nagduras di pagtrabaho, saan? Gabuta, ada di kiti kasya mapaspasamak. Kinuna ti BIR chief, nga di kiti saong nagbasulan, digito'y ket may ibaga nga serious transgressions nga dito'y ket agkasapulan itinsigida nga panakaikat ti asinuman nga makaaramid wenno agsalungasing iti detoy. In palawag pa iti opisyal ngayon muna niya ng uswat dat investigasyon na kariti naikat nga empleyado ken nagitoy ket nabigbig nga addaan ti makaumanay nga rason tapnon maikat da wenno masuspensuda iti trabaho da. Kino natin opisyal ti BIR nga babayan iti maaramid nga internal cleansing ket maadnanda ti baro nga BIR organization nga detoy ket makabalinan nga may pagpanakkel kaditi may pagpanakkel iti panang sursurot da iti Code of Integrity and Professionalism. Gagayem keng kamsat. Kasta kumaamin na po nga pagtrabahuan
iti beneg ti gobyerno gagihim ken kaabsat tapnon ti kasta saan na masaya nga po ti kwarta ti tao mo ti kwarta ti tao agga po ti taxes dita kasano triga ta po ti tao nga mang bembennak iti masapulan na po uray sunakit naka-empleo gapo ti kadadakkel po ti taxes in terms of services and goods gigiyem ken kamsat serbisyo ken kastamet ten magatgatang agserbi kada tayo nagdadakkel ti taxes na po papanan ti taxes not only projects po even digiti maipaay po nga sweldo digiti adda iti gobyerno diti makungkuna nga internal revenue allotment share gigiyem ken kamsat anat gapuan na dijay digiti na konti national government nga taxes apo nagduduma nga pagbuisan DJ apo ket masingay-singay babaen iti mausurot nga formula formula DJ kalawa DJ DJ residensya gagiyem kaamsat residente DJ tattao population na adami ni jay apo ti nausar nga formula tapnon ti kasta mabingay-bingay manipo diti national treasury national collection ket mapan kadigitay local government units nga isu ti mausar para iti panakaipasdek ti panakaipasdek ti makunko na apo nga proyekto dati 20% development fund ngeno daduma 20% development fund kun tayo ket baka awan pa 2% gapu ti kaadu digiti kunniber tinalaingda nga mang gigiyim ken kamsat ket di aggapu kada tayo nga tao apo gapu kada tayo nga umili national collections gigiyim kamsat di paggapuan di internal revenue allotment share wenno IRA gigiyim ken kamsat So digiti digiti adda ta munisipyo, digiti adda ta kapitulyo, digiti adda ta city hall hangkay nga agin tatangig. Digiti ibababa yung nga tao isudat agrigrigat nga uremet ket dida kayo at hangkay met nga maano ang adu digiti saan nga agserserbi ka digiti nga pangopisinaan gobyerno nga paggapuan dijay agbalbalin nga sweldo wenno binulan nga paggapuan ti agserbi kada kayo kasukat ti panagtrabaho yo ngem na addaang kay ti trabaho gapo apo iti tao tati gobyerno para ti tao isu ti gobyerno gagihim kay kaabsat di ba so nga nukit kitain tayo apo kastoy ko maamin apo nga pagopisinaan ti gobyerno at the internal cleansing ngem sapay apo dito nga narami ti biyang ti BIR ket saan nya pakitang gilas laeng gagihim kay kaabsat nga at the internal cleansing gapo ti biyang ti Philippine National Police nga itaapo at dito nangangato opisyal nga nairaman pakiramanan 50 da amin at dito nangangato dito apo ket gapo ti panakairamraman da iti dito 990 kilos ti shabu gigiyem ken kaamsat ket nabayagi na po nga may bagbaga nga may patungpal ti internal cleansing iti biyang ti kapulisan diri may pawil kang runan apo digiti adut asawa na nga pulis gigiyem ken kaamsat digiti agkikikil digiti butsyog nga pulis nga kasla isuda ket imahen ti kina garapal gagihim kay kaamsat ipawil da pay digiti during film Lacson as PNP chief di ba gigihim ken kaamsat ada digiti panang ipawil na nga ada digiti butsyog nga pulis nga madumit lat edit makita tay nga butsyog dani na di maisuot ta sapatos na wenno ta medyas na agbungbungis-ngis DJ DJ uniforme na gagihim ken kakabsat iso nga sapay apo ta adupay digitay ahensyas ti gobyerno nga mga ramid ti kaste na ramid ti BIR para naman sa BIR matagal na kayong binabansagan na nga umok digitay kunniber umok digitay salangwitis kurakot nga empleyado wenno opisyal sapay ta dito ti pangrugyan mataginayon ti panangdalusyon nga kunayo iti nasaong ahensya tapnon ti kasta maipagpanakkel ti nasao nga ahensya babaen kadagitay babaen ti makungkuna nga code of integrity and professionalism saludaran tayo po ti biyang ti BIR dito nga ta local BIR awang nga ta ti Kastoy awang nga ta na Iraman wenno awang nga ta ti Maysa kadigitoy 20 ket inem nga nakabasol nga digitoy ket na dismiss gigiyem kay kabsat wenno dagitoy ket na suspendido
kakabsat keng gagayem. Ya? Sinubay, digiti opisyal, wenno ahensyas ti gobyerno, nga mga ramid ti kas ti inaramid ti Bureau of Internal Revenue. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilyan nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Ti damdamag ni Berto, patapulog at siyami na minuto sa patir palabas, kalpasan, ti oras tayo nga alas 12. Indauluan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ti panag, SWAT, South Cotabato Consolidated, panakayuswat, ti South Cotabato Consolidated Rice Production and Mechanization, nga nangrugi ti alas 9 ti bigat. Dito apo ti informasyon, manipo di Presidential Communications Office, ken maramid dito apo, Banga South Cotabato, gagayem keng kamsat. Malaksi di dito, idaluan pa iti presidente, ti kadiwa ng Pangulo, dito ken distribusyon, ti nagdudumang tulong, manipod ti gobyerno, ken adapay may SWAT nga job fair, kakabsat keng gagayem. Marami dito po ti Gymnasium, Cultural Center, iti Coronadal, South Cotabato. Kabayatan na kalpasan ti aktibidad di South Cotabato, agdiretso ti ni Marcos, ejay Albay, bisitahin ti Presidente ti duang evacuation centers no sa dinno nga nagtali na ed nilagi nai-evacuate nga residente gapu pay laeng idi pa nagbetak ti Bulkan Mayon na dagiti evacuation centers ket digitoy ket ti munisipyo ti Ginubatan ken malilipot nga digitoy ket maaramid detoy alauna iti detoy nga aldaw so madamdamalaing nga po may SWAT bet ti situation na briefing babaen iti Presidente J. Albay Astrodome
ken Old Albay District iti syudad ti Legazpi gagiyem ken kaamsat ya. So ti presidente ang gagiyem kaamsat ti presidente ti mapan sadyay tapno ti kasta makita po digiti apektado iti biyang ti apektado iti bulkan mayon. Imun unang imiti deto gagiyem kaamsat pinusgan ni Marcos Junior digiti ahensyas ti gobyerno nga kitaen adalenda no adda digiti pagkasapulan ket maipaay ti financial assistance kadiri pamilyang apektado iti panagbetak ti bulkan mayon DJ exact word nag-usap na kami ng local government upon instruction of the president na baka kailangan na sustentuhan din natin, ayudahan natin ang financial assistance. So nag-usap at mag-uusap pa kami ni Governor kung paano at kailan natin ipapamahagi ang financial assistance at magkaano. Dito po kita balikas nga naggapugan ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian after apo dijay nagbali na mandar king kuana ni Presidente Bongbong Marcos. Imunan nga nagdarakurak ti DSWD nga mangipaayda iti nasursurok ngem 50,000 nga food provisions datoy ket iti baet nga iti baet ti agal alburuto wenno aktibidad ti bulkan mayon diri food packs nga digitoy ket adda iti kargana bagasa siyam nga canned goods kape ken ready to eat oatmeal. Di nakamat pa ni Gatchalian ya 50 tonelada nga nagduduma nga food items nga simmang peta iji albay di Martes Rabi ti Hunyo 13 agagiyem kaabsat digiti donasyon ket nagapu iti United Arab Emirates di bagbagaki di Kalman from UAE idal daw ti Lunes inlalawa ti provincial government ti Albay ti danger zone iti lawlaw ti Mayon volcano manipod tinem manipod tinem ket nagbalin nga 7 kilometros aga po iti agtultuloy nga saan na nasayat nga ipagpakita ti bulkan Mayon ada pala iti alert level 3 detoy gapo iti intensified unrest ken kasameten magmatic unrest gagiyem ken kamsat subay 1 o'clock adanto na po ti presidente ejay Albay tapnon ti kasta isuti mangkita apo iti kitay aktibidad sadyay para iti pan nakatulong dagiti residente iti nasaong nga lugar. Okay? Kasangwanan niya mapantayo po kaditi damag iti balas yu taawa giamantayo kaditi sumaganad. Pagyamanan tayo da Mr. Guillermo Agustin kastameten ken ni Mrs. Larina Agustin ti Toronto, Canada, ni Mr. Onot Prederupan manipod iti Wayanay, Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galisinao manipod iti Barcelona, Pagilian nga Espanya, ni Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin manipod apo iti Toronto, Canada. Thank you very much, Dr. Alan Thailand, di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kaya yung ipakonsultar ti doktor, mapan, iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much iti TMT Construction Company. Masarakan dito po iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kalikagom yo, Serbian na kayo. Ti TMT Construction Company, manipod pan nakaplano, aginggat malpas ti kayo patak diri na pasdek, itinaing kalintiga na presyo. Dito kit babaen ti panangidaulo, panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito po di Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka riti nalalaing nga aircon technicians, tapno ornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, kukwakin matmatunan ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building.
JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag asirig ti Mangato Bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Congratulations kada iti nagasat anang abak iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw. Natin yung 5,000 pesos. In between na natin sa mga consolation prize ilang. Okay, punta tayo sa 5,000 pesos. Sino kaya mananalo ng tumataginting na 5,000 piso mula po sa The Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw gagawin kay Kabsat. Ticket number 5,000 to 5,000 pesos. Ticket number 103. Wala sang ilagay na address. May cellphone number 0905-355-1384. Tama? Okay? Congratulations to Betty Miles Lara. Betty Miles Lara, nanalo ka ng 5,000 piso. Okay, so maroon na po mabunutin tayo is yung winner ng 7,000. After yung 7,000 winner, balik tayo sa another set of 10 winners ng tig 300 pesos. Sino kaya? Ulit, ang mananalo ng second prize natin na 7,000 pesos. Ticket number 383 0907-024-2642 ang kanyang cellphone number. Ang kanyang pangalan ay, di ko mabasa yung apelyido. Mabasa ko yung Mata, Ice. Okay. It's either Mata or Manalo. Kenneth Manalo or Kenneth Mata. So, ito na yung final winner sa Grand Draw ng Grand Prize na 10,000 pesos. Gigit Ken Kabsat. Amuente yon, lusino apo di tinagasat ng mga bak iti sa 10,000 pesos para iti Grand Prize in the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Nang rigidad na ba po di Marso 1 at patinggay di beting aldaw Mayo 31. Ito na yung mananalo ng 10,000 pesos kas Grand Prize gigiyin Kabsat with ticket number 658. Kung sa laki na ito, panalo na, 9658, ha? Gigiyip kay Kamsat. With cellphone number 0906-669-670. 0906-669-6070. Ticket number 658. Congratulations, iti winner kayo from Sarat, Ilocos Norte. We have Justin Valencia. Justin Valencia of Sarat, Ilocos Norte, yung nanalo ng 10,000 pesos kagiyan kay na Okay, tuloy-tuloy, gagiyem kay Kamsat. Amuyo kadi nga ni dating US President Donald Trump ket na areston, gagiyem kay Kamsat. Inareston ti Deputy US Marshals ti dating US President Donald Trump. Gapu di 37 nga kaso nga sangsangwen na deti ket gapu iti ada pa nakainaig na iti panangiyadulin na kadi sensitibo nga dokumento nga kukwa ti gobyerno ti Amerika. Naarami dapo ti panaka-arestor, panaka-arestar ti dating panag-arestar iti dadating ti dating Pangulo ti Federal Courthouse ti Miami. Insigida met nga naibuk ti Deputy Marshals ni Trump para iti kaunaan ni electronic copies iti fingerprint na ngem sa anen nga naalaan dito iti mugshots karaman wenno karaman iti nga aday ti kustudyar ti aid na nga ni Walt Nota nga daytoy ket kakuntsaba na wenno kakuntsaba ti dati a presidente ti panakailimeng dagiti nasaong nga dokumento. Nangipursigimet iti wenno na ipursigimet tinaiget nga seguridad babaeng ka iti seguridad iti Sibukel nga Miami gapu iti mabarin nga panagado dagiti supporters ti dati nga presidente ti Amerika. Manamnama ti panakaipila ti not guilty plea babaeng ti abogado ni Trump ket
mapalubusan detoy nga temporaryo nga mawaya-wayaan. Mayuswat ti panakadingeg ti kaso iti sala ni Judge Jonathan Goodman ken ditoy nga manamnama ti panakaipila o ano panagpila ti kampo ti dati a presidente iti not guilty plea. Ayan. So di kaso apo nga naipila panagilimeng awan dito apo di na napasama ka apo nga panag anan kasla panang White House gigiyem ken kamsat. Idi sabali pa apo maudin damag apo di balasyo tao dinggen yo detoy natay ti agarup sa nga gasot at tao kalpasan ti panakalned tinagluganan da abangka ije North Central Nigeria. May bagbaga nga overload sobra apo ti karga tinasao nga bangka gapu ta imabot ti sa tallugasot nga tattao. May samet nga rason ti panagbaliktad pa dito ket gapu iti saan nga naseat nga panawen no sa dinno nga subagmamanual daw nga nakapasar ti dayto nga lugar ti napigsa nga panagtudo. Kaadwang kadili biktima ket bisita iti panagpakasar nga daytoy ket inatendanan na da ijay Kuwara State. Agtultuloy met investigasyon di otoridad bayat nga naipan iti pagagasan dagiti sumagmano nga biktima. Okay, awan ni na po tinabati pa yung oras tayo di daytoy nga aldaw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito po ti pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatalinaay nga malim ti Miyerkules. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero kinyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits ngano agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tay ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngano agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa.
Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. May kadwa gudaway papagaya mi danon mi ti kablao mi ti naghasat nga malem ti Miyerkules tay amin sa apada 14 di mabilang iti bulan ti Hunyo 2023. Idanon manin ti ENR Online ti programa Ti Napalabas. Dito di bagay mo ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno may tuloy ti pa nakaibasa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag kinayat ni pagayam tayo Aladin. Kasangwanan yan tay ituloy nga ibasa dito surat ni Aladin agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo da Mr. Danny Agustin, kasama tayo kay Mrs. Sofia Agustin, manipod ti Toronto, Canada. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod ti Waianae, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod ti Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo pa'y kada Mr. Guillermo Agustin kani Mrs. Larina Agustin manipod iti Toronto, Canada. Agyaman tayo kani Dr. Alan Thailand manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital masarakan ti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo ti Baguio kaya iti agpakonsultar iti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Thailand. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin tinalaling nga aircon technicians tat nornusin dati problema ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much ma iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Weno lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod maplano, aging nga malpas ti kaya ti matakdere na pasdek, sindadaan niya agserbi TMT Construction Company. Kukwa kinimat matunan ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Daytoyen tinurore digiti agisem kari di daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City.
DRT Auto Restoration. Congratulations kariti naudi nga weekly winners iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Okay. Digiti mga baka po imported goods. Gigiyan kayong kakabsat. Ha? Diti umuna, third prize. Imported goods para iti weekly draw. From Barangay 6 Bintar. 6 Bintar is Parot. Second winner na from Parot Bintar. Nagana po is Mark Louis Pasqua. With cellphone number 0906-506-3620. Congratulations. This is the third prize winner tayo para iti weekly draw. Bigyan kayo na kaabsan. Okay? Second prize winner from Elizabeth Dingras, Ilocos Norte, with cellphone number 0927-794-29168. Ticket number 797, Anjanet Ramuran. Third prize ito. Third prize, no? Third prize. Then, yung second prize natin for the weekly draw, ticket number 616, Giselle Dumrique of Barangay 6 Bintar, another from Bintar, with their cellphone number 0906-506-3620. Yung first prize winner natin sa weekly draw, May 28 weekly draw, ticket number 693. Congratulations from Barangay 49B, Lawag City, 49B sa Raraburan, with the cellphone number 0963 004-2555. Congratulations, Clifford Abrenica of Barangay 49B, Lawag City. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pa kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. At yung nga din papagayam, nga hindi tuloy, ti panakaibasa dito surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag kinayat. Ni pagayam tayo, Aladdin. Nakipag naed kami nga ro, diti sidong, ti amaken ina, ni nanang ko, Manong Robert. Nga dito'y nga karaman, nga kadwami ti unek ti balay, ni Uncle Muding. Ti buridek dananang nga bisyo na ti aginum. Dito'y nga ado ti nagbalin nga obserbasyon ko. Wen kabsat, saan nga adayo ti sitwasyon, ti pamilya, datatang ken ni nanang nga pakairamanak. Edi agdamami ta sitwasyon ti baket ken lakay. Gaputa ni Uncle Muding ket saan nga tumultulong iti trabaho iti talon. Iti likudan nga
lakay ken baketen, dalulo ken ni lula. Wenno ti apong kong baket ken apong ko alakay, Manong Robert. Kakaasi nga mapanititaltalon, agarado, agmuriski, mangpakan kadagiti taraken, ken amin-amin. Dinto nga ti uliteg ko nga ni muding, ket matmaturog, ket dinto no makariing, agsapol iti naima sa sidaen. Madamdama agdigos, rumwarto manen, nga mapamangsapol kadagiti kainom na. Ket dita, nga into no sumangpet, agkaryar, wenno kasla agong unget. Nga awan met ti kakaunget na, Manong Robert. Ngem no daduma, sungbatan ti lakay, ngem ingaran na detoy. Wen mano, ada na minsan nga, agburek ti darak nga makakita iti pananglayat na iti apok nga lakay. Ngamin kabsat mamartek met ti pinanawan mi nga amak. Ngem di na minsan ket jak pulos, pinadas nga ingaran wenno sungbatan. Wen, nagtalined ti respeto ken dayaw ko ken kuana. Gapu ta amok nga awanak no awan ti amak, Manong Robert. Tapno saan kami nga agbalin nga nayon apadagsen, edi biyang dagiti apuk wenno lulo ken lulak. Nagsapul ni nanang iti mabalin na nga panggidan. Komporme ditan nga kaslamit laing idadakam iti probinsya ti Cagayan. Agburas ti mais, balatong, agnateng kadagiti bunga dagiti nateng nga mula dagiti karuba. Mapantumulong iti panaglako ken sabsabali pay. No adda dagiti agpagaik wenno agpadalos kadagiti kataltalunan wenno arubayan. Ayabanda ni nanang ket dita nga matangdanan. Nga isuti pangalalaan na met kabsat iti kwarta nga igem na. Ngano daduma isuti agparwar kaditi agserbi ti unek ti balay. Idinto nga sinursurok diri so amin nga aramid wenno trabaho iti talon. Sinursurot ko ti apok alakay, tunggal sumalog detoy. Ididay di nga tawin ko kabsat, mamati ka man wenno saan. Sinursurok ti agarado, usar tinuang wenno baka. Sinursurok ti agmuriski nga guyuden tinuang. Sinursurok ti agmula ti nagduduma nga bukbukel. Kayat kulaeng nga matulungan ti apok alakay. Nagyamaman ti nilulo kanyak. Agyaman ang aladin ta, alisto ka nga nakasursuro. Manamaya na kita, ta mabalin mo nga mulaan ti kinilengket, ipreperak ti kanen ti taraken ta. Di ka madanagan barok. Nog aganak di may nga taraken ta nga baka kukwanto di jay, itet kuntukin ka. Ngem di mula tayo bagbagat sa balig. Sikreto lahat talaeng aglulo detoy. Wen lulo, thank you. Ngem aramidik ti tulong ka na kayo, gaputa, lumakay kayon. Ken maysa, makipagnanaid kami ka na kayo. No anya digiti mapatanor ta dito kataltalunan kitag servimet laing kada tayo. Ore digiti masapulan ni nanang nga, mapan ka digiti tultulungan na ket maitedmet no daduma. Isu nga, tumulong kami para iti panagbiag tayo. Agyaman na kapok. Oh, deta gaya min nilulam. O may natapag meriendaen eh. Siguro, soft drinks to may naimba pamerienda ka data ita. Ala, orain ta nga ni lula-lulo ta. Agmerienda ta. Madamdama, imulak tun ti bukel ti utong. Iti inurit ko nga pagmulaan iti deta nga kinileng. Agyang kayin tulit ta dito yung linungan. When numapanggay to gumapasan iti mais nga ipakantayo kada iti tarakin tayo. Siyak tulatan ti makam mo. Oray iti pan nakamuriski na. Dagita nga eksena, tunggalag kuyog kami nga mapan iti kataltalunan wenno bangkag. Iti apo kalakay, Manong Robert. Edi ba naglabas ti aldaw kaslapim malalo ni Uncle Muding? Wen mano,
E di maysa nga gundaway nga si Babarte Kisuna iti malem. Agalas 3 nga ta madama idi ti panaglaban ni nanang ken kailiplipas na ti pinatrabaho da ken kuana iti karuba. Nagawid da ito tapno may aglaba. Idi imasidig ken kuana ni Uncle Muding. Manang Sandra, apay Muding, nabartik ka manen. Sa dinwaya tigapuam. Adula una madildilaw mo. Kanak mampela ta kwartam, agsubliak man iti gapwak, ket mabayin na ka makiininom. Awam man la iti gatang kumit inumin, pati sigarilyo daw atek. Apo mo ding ading ko, saan dapay nga tinandanan di takaruba, iso nga. Awan ita ti kwarta kat pagatang kumit ti bagas ken si daen di dinaudi nga natangdang ko iti napanak nagtrabahuan. Ado da unay met ni style mo met. Kanakit din la. Aguri ka ta. Mapang ko ibagat itangdang ko dito karuba. Mabain ak kumangim. Gabuta ka sa pula mading kentap no awanin ti problema. Bayam ta mapanak. Alam mapang kangaro din tarasem kita gururay di kiti kainumak. No kami pumanaw ka ni ti pagtrabahoam kita alamon ti tangdan mo ta di mo mapan subli-sublian. Nada nga ro din pagkasapulam no agsakitin ti buksit mo. Mapamubay na ibagayan ta nagtrabaho nga alam tatanda mo, tingka gumatang ti agas ti sakit ti buksit mo. Tinatarantado. Nagwingi-wingak Manong Robert. Pumudnon sa tiatap ko ididamo nga sumangpit kami idi pagtaengan ti apo kalakay ken apo kabaket wenno dagiti naganak ken ni nanang. Nganoan niya ti pinanawan mi nga klase ti kabbalay ket isumit laeng ti sinangpatan mi. No pinanawan mi ti ama kamamarte iti probinsya ti Cagayan. Sinangpitan mi met dito probinsya ti Ilocos Norte ti kabsat ni nanang ani Uncle Muding nga kastamet laeng ti aramid na. Ti mangriribok no saan na may kanti kwarta tapno aday gatang na ti arak wenno pakibarkada na. Kasla kayat ko ti agsarita idingem lineplepak ti bagik manong ko. Ti manawak ket di ket napanak iti likod ti balay. Nga isu ti ayan ni Lolo. Apay nga da kayo dito, Lolo. Dapat ket da kayo kumamanen iti kusina nga mangiprepara iti maluto apang malem. May mayatin ti akyan dito barok tapno dinak makitkita ni Uncle Mumuding. No nga mindaduma ket siyak ti pagpupudutan na. Siyak ti pagisidsidiran na nga da kayo kanupay nga ibang banugak idinto nga makita namet nga todo ti panang tulong yung kada kami. So nga, may bayatin no liklika. Kastamit ti arami di man ako. Liklika. Amom, sabali ti Jarnadeta no kasta nga makainom. Iso ti pakaisarsarakan na kadigiti kaininuman na. Makikabkabel, makidindin nanugan nga. Agtintin nagdang agsasarita iti biyang ti kapitan. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto.
Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Kabayatan na kablawan tayo, iti agbuy-buya kada tayo, iti dati nga gundaway, ikang rana ka ni Ma'am Elis Tamayo dito bakara, ni Ma'am Bong Abuan, ni Ma'am Marda Nog, ni Comadre Ermelinda Corpus dito Hong Kong, kastapay ni Romel Foronda na Macasio, ni friend ko Chita Guillermo Danog dito Banna, Ilocos Norte. Idul-tuloy tayo nga ibasa dito surat ni Pagayam tayo Aladin. Naasyanak ka ni Lulo, iridaydi nga inbagana kanya. Nga isupay ket din nga kas ama ti agpakpak ni, no kasta nga agkaryar ti anak na nga ni Uncle Muding. Madamdama pa'y pimanawen ni Uncle Muding gapota inyawatan ni Nanang iti kwarta. Dito'y nga nakitak ni Lola nga sumungad manipo di tinasamek nga kasabaan, Manong Robert. Wen kabsat ko, nagdiritso ti apo kabaket iti ayan mi ken ni Lolo. Sa dino ti gapan yu Lola, api nga gapo kayo iti sinabaan. Ay, napanak di tayo iti agsarita ti ulitig mo ken ni nanang mo. Amin, maamakak no kasta nga si babartek ni Muding. Amangan ta, siyak manin ti pagdiskitaran na ket no jak mapagustuhan. Tilad da dita nga ibalbalsan na. No saan nga digiti pinggan, digiti kaldero, wenno banga. At dapay di ket tinagbat na ti water jug, ti pagyanan ti nanon. So nga, maamakak. So ano kastan niya makita nga nakainom. Aglalo no agdawat iti kwarta. Pumanaw ako na nako. So nga orisi ka. Diyak pa'y nabilin ti inamket nga ni Sandra. Ngayon no daduma no awan ti masapulan na nga tao. Tilada nga babagbagkat na dita. Komporme no bagas. Wenno anyala dita nakagamitan nga mapan na isarda wenno mapan na ilako. Tapno laing adda mayinom na.
Nagsen na ayak Manong Robert. Nga uri gayam ti apo ka bakit? Ket kaamak na ni Uncle Muding. No kasta nga si Babartek kabsat ko. Nagtultuloy ti kasta nga sitwasyon iti uneg ti balay. Ti panagbutbuteng digiti kabbalay mi ken ni Uncle Muding no kasta nga mabartek. No kasta nga dumawat ti kwarta talaga nga parikriken na ket parikriken na ti ore asin no kadakwada atallo. Saan nakmet nga daldala pusen wenno kasarsarita Manong Robert. Ngamadda digiti gundaway nga kasladyak magawidan ti riknak. Ket kayat ko nga sungbatan wenno kayat ko nga diswan ti ulitek ko. Ngem pampanunutek nga no anno nga kas pagarigan amangan takagura dak daluluken ni Lula. Ta saan niya maikat na isagpawak laeng iti biyang ti pamilya wenno ti baleda. Ket anak dalatta ni Uncle Muding. Dito'y kabsat nga nalaglagip ko ni Tatang. Engkarkararag ko ti panagbalbalyo ni Uncle Muding ken ore ni Tatang. Kadagiti nga gundaway nga makitkitak ti aramid ti ulitek ko saan niya nagari ti gura iti lagip ko iti amak. No diket ingkar kararaga. Kinagpaiso na kabsat maililiwak met din nga makakita iti amak. Ngamin no pay mamartek amaklat ta saan ka di. No pay may turidnak nga layatan wenno pagsauan kadagiti nadagsen. Isu ti nakabuludak wenno nangipaay kanya kiti biyag. Malaksid pa iti Diyos pagayam ko. Iti may sa abigat, agrubrubwat kami idi ken ni Lolo nga mapan iti ayan, dagiti kagamitan iti panagtalon wenno panagbangkag. Ada ngamin ti basit nga abong-abong mi iti pungto dagiti mamulmulaan. Ket isusadyay ti ayan dagiti taraken ken kastamet ten kagamitan nga kas ti arado, moriski, koribot ken kumpay, Manong Robert. Saan ni ngayaw awid ita iti mismo abalay? Naalikad ti apo kalakay ta at dapat ti mabali na pagparpariiran wenno mabali na pagturugan. Ket no kasta nga agpadanom iti rabii, sadyay kami na maturog nga mangbantay kadagiti mapadanuman Manong Robert. Naimeng ti kasda kubo-kubo nga pagyanan sadyay. Ket no may da kami balunan sadyay kami mette namangan. Mariknak ti ragsak ken sabsabali nga rikna tunggalad da kami iti nasao nga kubo-kubo Manong Robert. Agrubwat kami na mapan iti ayan digiti taraken wenno kagamitan. E di sumungat digiti opisyal ti barangay. Ay, tata, mabaling ka di nga kasarita na ka. Wena apo kagawad, apay ka di. Sungbat ti apo kalakay. Ada ka di ni Muding. Ay, kende tati, jak masungbatan ta, nagsamit ta di simang sangpet. Ite kape kam ti nasapak saan niti may simango dati uri kasano ti Bartek na ito may makipagkape ngagsaw-saw ngimitay ket saan api ka di ay apo kagawad kino nati apo kalakay nga kaslad da nervyos na soda ngamin iti grupo nati ito do ti karuba di tadaya nga nalasin da nga napananghuyo di ti kalding day di rabi so nga umay ko kumakasarita ngamin ket napandan iti biyang ti pulisya ta adda mangi paniknek nga ni Muding ken ti kabarkada nati nalasin da nga napanangguyod kasta aya anya nga ro din ti maaramid diya ka mo sa sarita da ano kas pagarigan may paniknek da nga talaga ada Muding ken ti kabarkada nati nakita ti testigo ket sapay ngamin na di na pinawunyan wenno pinaisubli na kumaa nagbuteng nga rod ta kaslad da armas da ti panangkita da aglalo ti kinadwa ni Muding kaslad da bitbit ng paltog
dayta ti panagkita da. Idi maaran-aaran ti street light nga nangi dalanan da iti kalding tata. Ay susapo. Anyamanin dito ay ang inararamid ti anak ko. Alabay anyo ta, no sumangpit kit kasaritak ta umay ag-report ka da kayo. Alawin tata, ay bagayo ko ma. Amangan ta, maunaan da kami digiti pulis. No napigsat ebidensya, amangan ta kimmigen digiti pulis. Ay, alawin na po kagawad, Diyos ti agnina ti may mo pa nang ibaga. Intan nala din. Mapantan iti ayan digiti tarakenta barok. Sige apo kagawad, sige. Idi makadanon kami ti kubo-kubo, saan niya masurutan ti apo kalakay ti aramid na. Anyakit din dito nga ulitig mo ayan. Nakaaramid manen. No saan na pan nakikabil, panagtatakaw, digiti maaramidan na. Anya nga din ti aramidin tayo lulo. Anya ti mabaling ko anak ko. Orayin tayo anya ti agbalin niya. Desisyon men no. Anya ti sumaruno nga aramidin digiti pan nakabagi ti linteg. No tiliwenda di. Tiliwenda. Ket sa apeta mapan sumuko ka di opisyal ti barangay tapno at dati mang proteher king kuana. Kaamak ko una di nga aramidin ti ulitig mo apok. Pangaasi man na din. Saan mo ko mga tultuladen ti kasken ni uncle mo nga muding. Gapoy ti panagdandanag ti apo kalakay na asyanak. Yet dayulatan iti kubululo. Siyaklatan ti makaam mo amang pakangkari iti dingwen. Agala nga umunan iti kanenda ta ibuntong ko kanakwada. Ket singkawak tumetten ti may isa ka iti taraken tayo tapno aradwek ti maarado. Saan kayo latan nagkunggunay? Bayan yun nga siyak ti mang trabaho ka iti trabaho. Alamang nga rudapok. Talaga nga kasladyak masurutan ti aramid ko iti dandanag ko iti aramid ti ulitig mo. Tay tugtugaw ko mampela dito aladin. Sige lulo, siya kung ti mapanagalay di pagpakantayo ka iti taraken. Idi may isangat ko digiti nalak nga ruot pakiramanan ti mais wenno murumor Manong Robert. Napanak iti ayan ni Lulo. Dito'y nga agtutugaw nga naunig ti panpanunutin na. Lulo, di unay panpanunutin ti pasamak. Amangan ta sa bali ti epekto kada kayo ti panagpanpanunot yo. Adda kami ti kasta nga sitwasyon idi sumungad ti dua nga pulis Manong Robert. When imeda kami dinanon iti ayan ti kubo-kubo, mabalin ket iso ti impalawag. Dananang kenilula nga ayan me. En pagabigat yo, tata, kuna ti maysa. Kasta hamit ka da kayo, sir. Agtagirgeren ti buses ti apo kalakay. May pakamu ka da kayo nga nakimegmi da muding ken ti kadwana gaputa napiksa ti ebidensya nga isuda ti nangguyod iti kalding ti karubayo. Ni kanumuding tinangguyod wenno nangigimi ti tali dinto nga sinaruno ti kadwana nga dabitbit na apaltog. Isu nga inarestar mi da. Anya nga ti maaramid ita sir. Aday ti akin taraken no saan na naituloy ti kaso ngem agsasarita da. Mabayadan ati kalding ta. Kunada nga, nagpatpat nagkanumit nga iso ti pinulutan dati, nalada kalding. Idi ababaapan na ho, imaminen ni muding. Idinto nga ti kadwana ket aglibak. Angem saanin na makapaglibak, gaputa, adda ti mangitudo kadakwada. Maipurbar na no kasanuti, panangguyod da iti kalding. Gaputa na arararan ti silaw, iti ilabas da, ida. Bueno, ilabas da ti, tinakaw da nga kalding. Ket adda tinasao nga testigo, nga nakalingid iti mismong arubayan da.
Gapo nga ron, iti pan nakakita na, ken pan nakakiktot na nga, dapay lang guyot ti kalding, iti adali men na rabi. Inatap na at tinakaw deto, ken malasin na ida, tagaam mo dagayam. Anya nga tangarod ti mapasamak, sir. No, bayadan da siguro, amanganta. Saan metlayan nga may tuloy ti kaso? Sus apo. Alabayan nyo man, sir, ta. Agawit kami, ti apo kiti balay, ta kasaritak na bakit ko, kindi may isa nga anak ko. O sige, tata. Ngem, aging ka nga di kayo makapagsasango, saan mi meta paluspusan, di kiti dua. Adaday ti kustudyar ti pulisya. Kit no, masango yun to, ibagayo ta, pakaamuan mi met ti natakawan, when no nagtakawan da iti kalding. Kasangwanan niya ituloy tayo, ti panakaibasa ti surat ni Pagayam tayo Aladin, agyaman tayo kaditi sumaganan. Pagyamanan tayo ni Mr. Danny Agustin kan Mrs. Sofia Agustin manipod ti Toronto, Canada. Ni Mr. Onofre Durupan manipod ti Waianae, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao manipod ti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, Siti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Na masarakan, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technicians sa tapnornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Kukwa kinimat batunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Thailand, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital. Masarakan ti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, ket kayo ti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much iti TMT Construction Company, ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod maplano, aging gana nga malpas ti pasdek, nga kahit nyo patakdiren. Agserbi ka na kayo ti TMT Construction Company, tinayang kalintigan na presyo, babenti pa ng imaton, ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili, ti Marcos. Congratulations! Kada iti nagasat ang habak, iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw. Natin yung 5,000 pesos. In between na natin sa mga consolation prize ilang. Okay, punta tayo sa 5,000 pesos. Sino kaya mananalo ng tumataginting na 5,000 piso mula po sa The Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw, bigyan kay Kabsat. Ticket number 5,000 to, 5,000 pesos. Ticket number 103. Wala siyang ilagay na address. May cellphone number 0905-355-1384. Tama? Okay? Congratulations to Betty Miles Lara. Betty Miles Lara, nanalo ka ng 5,000 piso. Okay, sumaro na po, mabunutin tayo is yung winner ng 7,000. After yung 7,000 winner, balik tayo sa another set of 10 winners ng tig 300 pesos. Sino kaya? Ulit, ang mananalo ng second prize natin na 7,000 pesos. Ticket number 383 0907-024-2642 ang kanyang cellphone number. Ang kanyang pangalan ay, di ko mabasa yung apelyido. Mabasa ko yung Mata, Ice. Okay. It's either Mata or Manalo. Kenneth Manalo or Kenneth Mata. Okay. So, ito na yung final winner sa Grand Draw ng Grand Prize na 10,000 pesos. Gigiyin ken Kabsat. Amuente yon, lusino apo di tinagasat ng mga bak iti sa 10,000 pesos para iti Grand Prize in the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Nang rigidad na may apo, di Marso 1 agpatinggay din ito yung aldaw, Mayo 31. Ito na yung mananalo ng 10,000 pesos kas Grand Prize, gigiyin Kabsat. With ticket number 658,
Kung sa laki na ito, panalo na, 9658, ha? Gigiyip kay Kamsat. With cellphone number 0906 669 670 0906 669 6070. Ticket number 658. Congratulations, identity winner tayo from Sarat, Ilocos Norte. We have Justin Valencia. Justin Valencia of Sarat, Ilocos Norte. Yung nanalo ng 10,000 pesos. Gagiyin kayo na. Daytoy ang tinurure digdi ang isem kariri daan na lugan. Daytoy ang tinurure digdi ang isem kariri daan na lugan wenno digdi mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Edi makadanon kami iti balay, Manong Robert, maririribukan unay dananang, ken kastameten ti apo kabaket. Anya lakit din nga panangibabain ka datayo ti anak mo. Wen nga rod, sungbat ti apo kabaket. Anya harod din ti aramidin tayo ita. Kita makamuda, inaramid da deta, di dakit din sungbatan. Kitwen angin nukas pagarigan ta pagbayadin da ida, sa dinumanin ti pangalan ni deta muding. Sigurado nga datay manin ti pakirkirin na nga mangiremedyo iti panakabagi na amang bayad iti tinakaw da akalding. Adda kami di kasta nga panagsasango kada lulo, lola ken ni nanang, edi sumungad manen ti may nga opisyal ti barangay. Nagapo da ito ket sinabat ni lulo. Simbaruno akmet iti apo kalakay gabuta mas asyanak unay, edi pan nakatartarantana, Manong Robert. Apo, apay ka di apo. Paibagbagan ni Kapitan, tatanga, pabusuyan ti pulisya iti barangay, ti panakausay, ti problema, gabuta imamin mettenda mo ding, iso da tinangalay ti kalding, ket bayadan da ka no. Iso nga, paayaban na kayo ni apo Kapitan into malpas mangal daw, tagsasango kayo. Ijay barangay hall, kastamit din, kadagiti agimbagi ti kalding. Ala, wala po may kaminto. O may minto atendaran deta nga pa nagsasango no. Kasapulan da kami. Balikas ni Lolo. O sige nga ro, tata, mapanakon. Kino na ti may nga opisyal ti barangay. Madamdama pa'y kabsat sumangpeten, ti mammartek nga ulitig ko nga ni Uncle Muding, nga langana ti nakaduldulpet, di pa'y nakadigos. E di makasidig kada kami, maangot mo, masakrab mo ti angot na nga arak. Kasla na amo a karnero idi ni Uncle Muding. Tatang, nanang, manang Sandra, naipasubo akmeten ket inamin mi na nga bayadan mi ti kalding ay nalan eh. Kinunana,
Kasla kayat ti apo kalakay, ti agbalikas ti nadagsen idingem. Inati panilula. La, bay amon. Manungarod ka no ti bayadan nyo. Saludsud ti apo ka bakit? 5,000 a piso sa agmulta kami ti barangay ti 1,000 a pisos kapoy di pa nagtakaw mita. Adda ordinansa nga sinuma na mapaniknikan na agtakaw ket agmulta ti 1,000 a pisos. Ay sus apo. Sa dinumang nga din ti pangaraan tayo iti 3,500 a pisos. Si kantuket di nga minanak ko, di ka pa ila mapantumulong ka iti trabaho ti amam ket ti kanakam. Dahil takit di mapamakiin-inom ti ububram nga pakaisarsaraka. No saan na pan nakikabkabil, panakidindin ng ran. Dahil ta pa nagtakaw ti pakairamramanam. Mamimano na matiliwan, madukalanda kayo nga kasta ti aramid na. Nakababain pa ikit din ka digiti karuba. Pakaasi ni Lola, Manong Robert. Ngem no kunam nga kasla, addalangana nga, mangliklik, kadigiti kakasta nga pasamak, awan. Kaslakit di na amo a karnero nga, agpatulong para itipan nakabayad, tinasao a kantidad. Nagtimek ni Nanang, kalabayaan yun. Bayan yun taure kita adasang kabasik nga ornong ko nga, isagsaganat nga may gatang manin ti bagasken si daen niya. Naulwak ka lagi ti mapangko pakitrab-trabahuan. O manaymet siguro di jayan nga, pagbayad ni muding, pangasim ading kumuding. Saan munton nga ulitin dito ya? Saan munto ka din nga ulitin ti sumurot ka di barkadam nga muna ti agtakaw? Saan nabali nga? Makatkaturog ka ni ti bartek iti paggiinuman nyo. Ngem mairamramang ka iti pa nagtatakaw. Kasano na ding no, malawanan da kayo. No mapapatay da kayo. Wenno, susapo Maria Josep, yad adayom. Amangan tabalmalwen da kayo, ti adu nga tao no, madukalan da kayo. Kinuna ni Nanang, nga madanagan met Manong Robert. Nagtunged ni Uncle Muding, ket kasla imisem, idi, inbaga ni Nanang akwen na nga iso ti mangipaay, edi 3,500 nga multa ken bayad ti tinakaw da kalding, Manong Robert. Anyan niya nagsayang nga kantidad. Anyan niya pan nakasayang ko iti bambannog ti inak. Ti inak nga dandani pa yen di aginana. Ti inak nga mangidurduri ti panagbannog uri numay sa babae. Masayang man ti pirak nga nauluan na Manong Robert gapoy di pan nakairaman ti ulitig ko edi pa nagtatakaw. Ediday di nga rabii kalpasan nga inted ni Nanang ti 3,500 wenno 3,500. Inasitgak ti inak bayat nga agkupkupin ka ti linabaan edi pan nakasalas ti balay. Adame ti din daluluken ni Lula iti mismo a kwartuda. Awan metla ti duma nati kaadata ditoy ken kaadata ije Cagayan. No adda amak nga mangdawat king kati kwarta tapno yinom na. Adamit ulitig ko nga dumawat met ti kwarta king ka. Tapno pagbayad na iti tinakaw na wenno yinom na. Anya dito inagasat na Nanang. Alabay amon anak ko. Nataltalgenak labasit dito ita awan ti mangdangdangran kanya. Nakainanan ti bagi kiti panangdangdangran ti amam kanya. Talae nga agpaisuti ko na. Nga imbes nga agserbi ka data, imbes nga makagatang tamit ti barong arwatin taken makasidata yu tinaimas ket saan napan met iti pagmulta. Wala di mo tultuladin ti ulitig mo kinure ti amam. Saan mo ko mga tultuladin anak ko? Saan mo nga simsiman ti arak? Saan mo nga iruwi ti agbisyo? Amangan ta maimasam ket agbaling ka nga kaskadakwada. Agkari ka kumakanyak ala din anak ko. Si kalaing yung tinabati nga namnamak.
Si kalaengin tinamnamak wenno sa rukod ko bayat to ti panagkapoy ti bagi. An-anusan nak to anak ko. Wen, api ko mga saan, ngem maasyanak kada kayo. Masaya nga na kiti nagbannugan nyo nga mapanlaing iti pagbayad ti tinakaw ken pagmulta iti nakabasog. No kumala mabalin, suminatan dito na. Saan ko maanak ko? Kaasi datatang ken ni nanang, saan ka kadi nga maasyang gadalulukin ni lulam? Kinunana, saan ka nakasungba ti didamag na nga, no saan ka maasyan, kadalulukin ni lula? Kinagpayso naman nung Robert no kasano ti asik iti inak. Mas pay ti asik kada iti bakit ken lakay, anaganak ken ni nanang. Iti may nga aldaw, ada ti dimte nga damag, manipo di probinsya ti Cagayan, nga ayan ti amak. Wen manong, nasurok siguro idin nga agdua atawin kami kaninanang, damo mi ti makasagap iti damag, manipo di ti ayan ti amak. Nga dito'y nga inpadamag ti, naggapoy ti probinsya ti Cagayan, wenno ili datatang, nga namindwa kanon nga ginandat na ti agpakamatay. Wen kabsat, dito'y nga naasyanak iti amak. Siguro makungkonsensya ti amak. Hindi pa nang panaw mi keng kuana. Sapsapulin na metla siguro ni nanang ken ore siya. Diyos ko, lawlawagam ko mati panunot ti amak. Saan mo kumangay? Palubos nga ang basol babay ni di panang kettel na iti biyag na. Lawlawagam ko mati panunot na kitag balbaliwen. Dayta ti kararag ko. Ngem sungbat ni nanang iti mismo nga nakadamagan na. Ang mga nano, bunga ti bartek na. Ti kunayo nga nadamag yung nga namindwa nga panaggandat na nga nagpakamatay. Ay, dito ti sa aming nga ammo, Sandra. Ngaming ket nadamag mimit laing, tadda kami mit iti kabangiba nga baryo. Saan mit nga iti mismo nga barangay da. Lakay mo ti nakadamagan mi. Makaammo ni Suna. Pinanawan mi gapu iti panangdangdangran na kanya kidiken. Pasaray kaslakayat na pa nga iraman ni Aladin. Isu nga na panunutok ti nagpanaw ta ure di kiti naganak ken ko anak it kasta ti ibagbagada kanya. Panawan min. Sapay la kumata. Saan na nga patuluyan ti aramid na nga mangkit ti bukod na abiyag. Ta dakkela basol deta. Agyaman na kiti panang ipadamag yu Kinuna ni nanang, nariknak ti panagliday ti inak, nga nakadamag iti kasjay, nga kasla kayat na nga ipasimudaag, nga itilaksid ti pungtot, wenugura na ken ni tatang, at dapay larik na ni nanang, iti amak manong Robert. Iti may nga aldaw, piniling ko ni nanang. Ngamin kabsat kasla saan nakakayat asinaan ti lagip. Tipan nakalaglagip ko iti amak. Aglalo iti nadamag mi nga namindwa daras nga ginandat na tinagpakamatay. Nupay saan ko asigurado. No ti panang panaw mi keng kuana wenno saan. Ti rason ti naggandatan na nga nagpakamatay. Nanang, saan nyo ka din na malaglagip ni tatang? Awang ka din tirik nayo iti amak. Nasdaaw ni nanang iti day di nga saludsud ko, manong Robert. Nabayag sa simong bat, ngem kastoy di iti balikas na. Orean niya ti aramiden ta. Iso ti ama ti anak ko. Iso ti amam. Inayat ko met ti amam, nalablabis pa nga iti bagik. Mautuyan ni din ti bagi kanak ko. Iso nga, pinanunot konti. When nagdesisyon ako ni ti suhestyon di kiti makamam mo kanyak kang runati gayem ko nga ni Auntie Mamelba. Nga panawan talaing yun.
jak may bagano. Adda pa'y riknak, iti amam. Ngayon may sa ti masigurado. Iti papel si kakalay sa akit ti amam. Saan niya mailibak? Nga iso ti ama ti anak ko. Nga ti anak ko, ketsika, aladin. Papagayam saan tayo nga may lipas nga may basa dahil surat ni pagayam tayo aladin. Anya ti kaya ta sa wen digiti balikas wen sungbat ti inana, edi sa ludsud na kenkwana. No adda pay riknana wen no awanen, edi pinanawan da nga amana. Ento no bigat papagayam, awisan na kayo nga kadanggay mi manen, para iti entay pa nang ituloy. Amang ibasa iti deto'y surat nga na kay palaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ni pagayam tayo aladin. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sangapada. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.